Emang apa sih? Gue pengen curhat dah. Curhat apaan? Pengen kali gitu gue punya bini 7 gitu. Buseng dah. Songke amat lo sampai 7. Iya, biar saban hari Senin sampai Minggu gue ada yang nemenin gitu. Coba itu. Satu hari satu. Perak lah lu, makan lo aja masih daurin garam. Pengen juga gitu punya kontrakan 10 pintu. Ya, lu mimpi ketinggian lu. Pemasukan Jatuh. gede. Pemasukan gede. Jatuh nyusruk lu. Dan juga gue pengen keluar negeri, Bang. Lagu lu keluar negeri. Ke LA, Lintang Agung. Los Angeles. Lagu lu pra lu aja ngeritimu lu asal habis hujan giduhan. Ya, luar negeri kagak ada insidal. Bang, bang. Lagu lu. Dah, lu jangan usah cerita-cerita dah. Begel-begelin kuping gua doang. Lu mendingan lu cuci muka dah balik. Pakai apa nih, Bang? Pakai air, masih pakai pasir, tayamum. Ya, susah emang ngomong sama kulit lutut yang dikasih nyawa. Gua kodok.